Кадыровс Ӏалу дохьуна, кхаа дохьуна. Хилла дера бохуш, Кадыровс Урус-Мартан районна, Урус-Мартан хӀума деш вац боху. И суна ямарт хилла. Суна ямарт хилла, хӀокхунна шен хадо дац хилла. Суна ямарт, со вийна, хӀу, я уже тӀом баьхна дохьуна, президент дохьуна, вис ша аьлла дохьуна, со дохьуна, хӀума цига бохуш воцчу нах. Хьо мел лаьтта хьан накъост дохьуна со, хьо паччахь мел ву со хьан накъост дохьуна, хьуна аса накъосталла дийр ду бохуш нах дохьуна, ас аьлла дохьуна, юкъахь барт галбаьккхина, хӀу чохь питана дина, цхьана агӀор. ДӀабахана Гантимиров цӀа а балийна, Исуев Ибрахьим цӀа а балийна, вуьш балийна, вуьш Ямадаев, Бислан боху, цхьа хӀунех динарш, минех динарш, нах Байсаров, нах беа а беа. Царна ахчанаш делла, со вен веза аьлла дохьуна, со заказать вайтар Байсаров дохьуна, хетар дохьуна. Оха, зулам айбан дохьуна, нохчий екъа а екъа, иштта нохчий дохьуна, хӀокхо хӀара хир ду, хӀара хӀокхо дийр ду бохуш дохьуна. Ӏедал долуш юкъахь дохьуна, кхин план хӀоттийна дохьуна, Кадыров дӀаваккха веза дохьуна. ХӀара Кадыров дуьхьал довла деза вай дохьуна аьлла. Цо хӀоттийна план деш, хьуна, шайга аса дуьхьал дӀа хӀоттийна, хьо ямарт стаг ву, хьан ял а хьара дина, ца дина, хьан ял дина запись дӀакхозуьйтуш. ХӀара гина, гина, аш кехат язна кехаташ, церан компьютерш кехаташ хьан дохуш, и кехаташ дӀагойтуш. Цо ямарт дина доху хилар, шен халкъ Ӏадика йиш дӀавахана хета. Аса Урус-Мартана телефон тӀехь чий дохьуна, хьуна тхан ца деза. Хьуна ца деза, ва Дела, ван деза, суна ца деза.